Salsa boyar mungi khoroksa bo school paimani yagulo bo nogo phirogui tongmani. Lamao kaisa kirma sinja nog bwskangtwi bo laina klaio. Buikhe sabayo a jagao kebo phano tongya hinui. Haibano boyar hingkhe daily no a nogni phorkio kaisa belai kheno naithok bwrwi a phorkio nugo a bwrwi bo haino boyar no simi nasigui tongo. A dino boyar school ni phirogui tongphuru bo uansuka a nogo thangui a bwrwi bai malaiwi tei bono hamjago hinui sanani. Agini haikhe no a dino bo a nogni phorkitwi boyar no a bwrwi naharwi tongo. Boyar a nogo thangka direct sakao kasaui a room thangka. Jephuru boyar a room sogui keno bo je nugui belai kheno uanajaka a bwrwi ni bwsak yang bwsang joratwi chojak. Phorkitwi je nukmani bini bwsak no bini odek sori simi se nukjago. Haibano boyar le bahaikhe saimana ba obotwi bwsak chojak rok hinui tei obotwi rok wngano hinui. Boyar aswkhe kirijak bo kharnani se pogui thangsiwo. Bo ajagmang tongui bo kharnani lerui thangka. Achumsa a bwrwi bini yak bai makhugui phaikha haino dowui. Tei boyar ni ganao hai sopaikha. A bwrwi belai khe khorang kirima sinjak kariui boyar no swngkha. A bwrwi swngkha ani bwsak odek byang thangka tei bo jagao boyar belai khe kirijak tei a jagao tomoksaui bachajak. Boyar belai khe kirijak tei bo uanajak bini khukni kokse kokliya. Aboni pore kheno achumsa boyar no bo bini bwsang joratwi a bwrwi tansukshibkha. Boyar haikhe no kwbangma borok rok bo obotwi kheno khaijaka tei a thwnai rok ni bo haino hai a bwsang joratwi tansukjak mamang. Tei belai kheno kirima sinja jagao kwthwi ma mano. Borok rok a bwrwi no borok chanai hinui bumung phari rwkha. Borok rok khe sapaio khumbar mungui bwrwi khoroksa belai khe borok kaham tei thanda khe tongo. Tei bo bui bai kok sanani rok belai khe no lasijago. Aboni bagui bo kok saya khe mangtong tongo. Tei haibano borok rok khe bono lasima sinjak khaibai. Salsa bo school paiui nogo phirogui tongmani. Abo se chwla rok phaiui chengra thwngmang kaisa rail ni lamao bono dagarui khiklai rwkha. Tei a jaga ni thangbaikha tei a rail ni lamao klaimani pore khumbar ni yakung a jagao kwchawi tongkha. Tei atumsa rail phaiui o khumbar ni bwsak no kochokni khe sachui kwlangkha. Haibano bo kwdwkma wngui no kwthang tongo tei sajagui bo chirikhogui tongo. Haibano bini khorang no khwnana bagui a jagao kebo phano borok kwrwi tei a di ni simi khe obotwi gotana rok wngkha. Tei afuru simi khe bono borok chanai hinui sinibaikha. Tei a jaga tei school ni lainai cherai rok no bathak rwui bono kaisa kok sungo ani khaksa bwsak byango tei bo jagao. Tei borok rok khe o kok ni uttor saimaya. Aboni bagui a borok rok no bo obotwi no khaijago je khumbar ni wngma hai.